สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˬ le naˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˬ leh caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ ve law k'o le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le loꞈ la leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, nawˬ hui geh-oˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ le naˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh-oˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e taw maˇ haw jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ haw hpuiˇ hpuiˇ cawˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ tcuhˉ gu a mehˍ le, laiˉ kaꞈ laiˉ ti, maˇ heˆ kaꞈ le teˇ kaꞈ tiˉ ti mvuhˇ yeˬ laˬ ve le naˍ maˇ suhˍ-oˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ le feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve le choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ le hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le, chi teˇ hkui ไลฟ์สด te taˍ ve awˬ hawˉ le liꞈ bvuhꞈ a laˇ mehˍ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chi teˇ caˇ le naˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ caˇ daꞈ dawˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ngaˬ tuˉ k'o caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le, aˬ ma caˇ kaꞈ mehˍ jaˇ le. Aˬ ma caˇ kaꞈ mehˍ ve mehˍ le. Awˬ ha maˇ k'oˆ le, awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ le naˍ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook hpawˇ kaꞈ awˬ bon te leh hto a laˇ mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve, cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve le, awˬ bon te leh hto a laˇ mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ chehˇ-aw laˇ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'oˆ a le naˍ, hk'aw hk'e k'oˆ chehˇ a le naˍ le. Choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ, maˇ laˬ laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ geh chaw mvuhˇ haw laˬ chehˇ-oˬ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ naˍ maˇ laˬ ve chaw le g'a law nyi a ve le, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw laˬ laˇ-oˬ le ngaˬ geh-oˬ le. Mvuhˇ haw laˬ chehˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ. Mvuhˇ haw laˬ chehˇ ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ. Ngaˬ paˇ awˬ nawˬ hui paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve lehˉ mehˍ le ngaˬ geh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ. Mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve lehˉ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw fuˍ fuˍ laˬ awˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ehˍ hk'ehꞈ taˇ te laˇ le. Laˬ tuˬ k'o hk'a dehꞈ laˬ laˇ le, haw jaˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, zuhꞈ mehˍ le, aˉ mehˇ haˉ kaꞈ laiˉ hpawˇ law k'o le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw zuhꞈ mehˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ a laˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ mawˇ ngaˬ law k'o chehˇ maˇ hpehꞈ law k'oˆ ma le. Facebook chi kaꞈ บริษัท pa laˇ leh le maˇ chehˇ tcuh laˇ-oˬ law le, maˇ chehˇ tcuh laˇ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ le g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ k'aˉ k'aˉ htaw htaw aˉ k'e nehˬ awˬ le. K'e laˇ maˇ k'e laˇ le, k'oˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ laˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ laˇ mehˍ. Ngaˬ ve Facebook ngaˬ ve k'awꞈ chehˇ tawˆ a haˍ le, awˬ lawn k'o shu mawˇ a chehˇ piˇ maˇ g'a k'oˆ ma le. Aˬ hk'e le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, nawˉ hpaiˍ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve nyiˇ pawˆ gaˬ awˬ ceˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ e k'ai ceˇ mehˍ le. Bon ne daˆ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh awˬ hawˉ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ a law a ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve, hoꞈ kiˬ le maiˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw laˬ chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ toˉ k'o maˇ laˬ mawˬ heˆ ceˇ le. Caˬ hkui hk'aˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ ceˇ mehˍ le, a lo hto laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve naˉ le, a lo yaꞈ puiˉ haˉ hpui kaꞈ lawˬ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ. A ma hk'e caw caw lawˬ le naˍ maˇ suhˍ hpui chi kaꞈ le. Mvuhˇ haw maˇ laˬ mehˍ ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mehˍ ca, mehˍ cehˉ awˬ k'oˆ law ma le, mehˍ cehˉ awˬ, mehˍ cehˬ awˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ ceˇ, hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, mehˍ cehˬ hpawˇ maˇ laˬ ceˇ. G'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le. Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve lehˬ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ YouTube hpawˇ co lo k'oꞈ ehˉ htaꞈ maˇ g'a hiˆ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ bon te leh le co lo k'oꞈ ehˉ htaꞈ teˇ peuˬ nyiˇ hpehˇ a laˇ le. Nawˬ hui leh co lo k'oꞈ ehˉ htaꞈ le g'a ga nyiˇ hpehˇ a laˇ k'o le, YouTube hpawˇ ไลฟ์สด te a laˇ ve law k'o le nawˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ le le g'a kaˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui leh awˬ co lo k'oꞈ ehˉ htaꞈ maˇ g'a ga hiˆ a laˇ k'o le, nawˬ htaꞈ ngaˬ ไลฟ์สด te a laˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ hto laˇ ve le oˇ hk'e hpehꞈ ve mehˍ le. Ca maˇ mawˬ ve ca haˍ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ bon te leh le YouTube hpawˇ co lo k'oꞈ ehˉ htaꞈ maˇ g'a hiˆ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, co lo k'oꞈ ehˉ htaꞈ teˇ hk'e hiˆ a laˇ le, follow me tcuhˉ te a laˇ le, YouTube hpawˇ naˉ. Hk'e te leh Facebook hpawˇ law k'o kaꞈ le page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ laꞈ nawˉ peuˬ teˇ hk'e nyiˇ leh le กดติดตาม k'oˆ ve g'a ga te laˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ teˇ pawˆ le le ไลฟ์สด te a laˇ k'o nawˬ hui geh lo le gaˬ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh teˇ g'aˇ teˇ nyi ma g'a ga laˇ sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ peuˬ awˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. A lo vaiˇ jaˇ le naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ a nyi htaˇ awˬ lawn nyi law k'o yaꞈ nyi suh nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Suh nyi lehˬ vuiˬ nyi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh le ngaˇ nyi hk'a gaˬ, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ naˉ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ yehˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. G'a gaˬ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ law k'o Facebook liꞈ guiˇ puiˉ geh heꞈ ve htaꞈ pa taw ca maˇ mawˬ ceˇ le. Awˬ bon te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, maˇ g'a mawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ a ciˉ g'a ga piˇ a mehˍ. Awˬ lawn k'o, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve law k'o le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn peu teˇ lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpaw caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ lawn teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve yawˇ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ taˍ ve hk'aˇ suh, yaꞈ nyi 17 nyi 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ haw ve awˬ shaˉ chaw meuˆ loꞈ la taˍ ve a ciˉ yawˇ la ve ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ laˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw le haw ve awˬ shaˉ lehˬ a ciˉ hkeh la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve law le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% taˍ leh 20% hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 30% ca cawˬ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ awˬ จังหวัดสุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก จังหวัดตาก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ ceˇ. Yaꞈ nyi ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ hpawˇ law k'o le, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% taˍ leh 20% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ. Leh le yaꞈ nyi taˍ leh le suhˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi, 20 nyi 3 ha pa March ha pa hk'a gaˬ teˇ pawˆ haw ve awˬ shaˉ teˇ diˬ k'awꞈ meuˆ loꞈ la leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ law k'o a ciˉ cehˇ ca cawˬ ve le. 10% taˍ leh 20% hk'e ceh ceˇ le teˇ kaꞈ teˇ te a ciˉ cehˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o le haw ve awˬ shaˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. 34 taˍ leh 40 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Le shawˉ teˇ suhˉ le chi teˇ suhˉ peuˬ aˉ leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ naˉ, k'awꞈ te aˉ leh 21 nyi taˍ leh 23 nyi ve awˬ yanˇ law k'o le taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ lawn k'o le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ te laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve 20% taˍ leh 40% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve te leh le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ lawn peuˬ teˇ taw ve awˬ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid 19 hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve teˇ pawˆ le caˇ laˇ k'awꞈ maˇ taˆ la laˇ ve yoˬ. A nyi htaˇ k'o a ciˉ yaꞈ laˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la ve law mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ le RT-PCR hpawˇ tehˆ g'a taˍ ve naˉ le ATK maˇ pawˇ a ve le, 25,456 g'aˇ ceˇ mehˍ le a naˍ Covid tehˆ g'a ve. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te cawˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid hpehꞈ leh chaw suh ve caˇ laˇ maˇ ve law mehˍ. Yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ 77 g'aˇ suh ve law ceˇ mehˍ le a naˍ Covid hpehꞈ leh naˬ leh suh ve naˉ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh, 3 ha pa March ha pa yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid hpehꞈ leh chaw naˬ leh suh k'ai peuˬ ve lehˬ, 2297 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh le a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ 152,663 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve law le. Naˬ ve chaw maˇ k'oˆ, naˬ leh suh ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ maˇ taˆ la ve law mehˍ. Maˇ oˬ ve le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, a naˬ โควิด hpehꞈ leh naˬ leh suh ve teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve le, hk'e te leh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ. Leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ maˇ jaˇ ve chi lehˬ le, maˇ oˬ ve chaw le, chaw suh kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le, chaw suh kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo chaw suh k'o le, bon yaˇ law k'o bon lawˬ ve naˉ le, hk'e k'o bon yaˇ maˇ heˆ law k'o kaꞈ le, chaw suh kuiˬ awˬ te awˬ chaw teh a leh le, dawˇ nawˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ te ve naˉ. Hk'e k'o le, maˇ oˬ ve a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve lehˬ le, chaw suh kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo law ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ca suh puiˉ ve law k'o kaꞈ le, a naˬ โควิด htaꞈ le faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh faˍ laˆ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw suh kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ ve htaꞈ pa taw, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ k'ai ve law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ le yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ law k'o le, laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo law ceˇ mehˍ le. A naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve naˉ, peuˬ taˉ law k'o yehˬ suhˉ taˆ ve law ceˇ mehˍ le. Maˇ oˬ ve chaw suh ve toˉ k'o le, piˍ awˬ pawehˇ maˇ heˆ naˉ le, nyi ma luˬ ve pawehˇ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ leh awˬ le yehˬ suhˉ taˆ ve pawehˇ chaw ha lehˬ ve pawehˇ yoˬ. Hk'e k'o, hti caˇ hti dawˬ ve htaꞈ pa taw le, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve awˬ ti chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, a naˬ โควิด haꞈ shaˉ ve chi kaꞈ, neˇ hui g'a taˍ ve le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ, neˇ hui g'a ve สิทธิ์ hk'aˇ suh le g'a yehˇ leh g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ. ประกันสังคม k'o ประกันสังคม awˬ hk'aw lo nawˬ hui suhˉ yuˬ leuˆ taˍ ve awˬ ti htaꞈ le g'a leuˆ yehˇ ve naˉ. Hk'e k'o, baꞈ htaw yehˇ ve chaw k'o, baꞈ htaw ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui leuˆ yehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a yehˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ ราชการ law k'o, a cuˇ yaꞈ ราชการ le leuˆ taˍ ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo te leh g'a haꞈ shaˉ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hk'aˬ teˇ moˍ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, a naˬ โควิด hpehꞈ leh le maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, tehˆ mawˬ k'o naˆ tsuhˇ taw leh aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, naˬ jaˇ ve shehˆ ve teˇ moˍ leh nyiˇ ve teˇ moˍ law k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ a cuˇ yaꞈ ve maˇ k'oˆ le, kaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ shaˉ hpehꞈ ve ceˇ, awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ ceˇ le. โควิด hpehꞈ leh naˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ naˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na taˍ yehˇ laˬ chehˇ awˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le, a naˬ โควิด g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ maˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, laiˉ g'aˇ laiˉ hkawˇ k'oˆ ve le, โควิด chaw maˇ naˬ jaˇ jaˇ ve law hk'e ceh ve law, tcuhˬ yehˇ naˬ ve hk'e ceh law k'oˆ ve naˉ le. Yoˬ le, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ naˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ leh g'a faˍ cawˇ ve awˬ chaw mawˇ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve teˇ yanˇ law k'o le, naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ g'a juˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ kaꞈ gaˬ la pa neˇ yoˬ mehˍ le. Awˬ ha pa iˉ hpreˍ ha pa 13 nyi htaˇ taˍ loꞈ e ve yoˬ. Hk'e k'o le, kanˉ jehˇ ve laiˉ nyi te laˇ k'o le, chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ guiˇ toˇ ve naˉ, k'e k'ai laˬ laˬ ve kanˉ jehˇ k'o, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ k'awꞈ la ca guiˇ la ve naˉ le. Hk'e k'o, a naˬ โควิด teˇ hpaˍ pfuhˇ veu laˇ k'o, aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ aˉ la ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui aˉ hk'aw maˇ k'oꞈ e htaˇ le, neˇ hui awˬ to kaꞈ a naˬ โควิด hk'a dehꞈ tehˆ nyi aˉ sheˍ ceˇ. Chi kaꞈ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve a naˬ naˬ buiˬ lonˉ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui liꞈ sa taˇ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve kaꞈ a ciˉ nyi a nyi shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw maˇ jaˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le, a naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw 600,000 g'aˇ kaꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. เกาหลีใต้ hpawˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le, a naˬ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ le, 400 g'aˇ kaꞈ gaˬ ve ceˇ le. Teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, เกาหลีใต้ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ kanˉ ca ga caˇ chehˇ ve maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Awˬ lawn k'o, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ le, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'e le le ga daꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ hpawˇ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ le a naˍ tehˆ g'a ve hkawꞈ sehˉ g'a ce k'o maˬ a lo lo cawˬ ehˉ jaˇ ve maˇ heˆ le. Te leh kaꞈ a naˍ hkuˇ ve k'awꞈ hpehꞈ leh k'awꞈ suh ve kaꞈ le teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ 400 g'aˇ kaꞈ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh k'awꞈ caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ na k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, aˉ nyi htaˇ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬ hiˆ ve law mehˍ le. Miˬ hiˆ ve hk'a cawˇ e jaˇ law tehˆ g'a taˍ ve le suhˍ cuꞈ sehˆ miˇ ni cuꞈ hk'e tehˆ g'a ve ceˇ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hiˆ ve le. Miˬ hiˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw jaˇ leh le aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ maˇ g'a yehˇ ve le. Mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ chi laˬ g'aˇ le aˬ miˍ ไฟฟ้า maˇ g'a yehˇ ve ceˇ mehˍ le. Miˬ hiˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ leh le chi teˇ hkui luˬ ve seˆ ve naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o le mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ สำรวจ leh le g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi teˇ pawˆ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve chi lehˬ hk'a cawˇ e jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve hk'aˬ hk'e ma cawˬ ve, chaw naˬ ve hk'aˬ hk'e ma cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o le caˇ laˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ g'awˆ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo naˉ le chi kaꞈ ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve naˉ le yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve le. Miˬ hiˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ lawˬ le aˬ miˍ lawˬ k'ai chehˇ ve aˬ miˍ lawˬ hk'aˇ le kaˇ kaˇ yaw kaꞈ tawˆ la leh uˉ k'oˍ hpawˇ le ce tawˆ la ve ceˇ. Hk'e te leh chaw kaꞈ tcuh maˇ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suh ceˇ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ aˬ miˍ lawˬ awˬ hk'aw lo tcuh a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le miˬ hiˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw 96 g'aˇ tcuh taˍ ve k'oˆ ve law le. Miˬ hiˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ lawˬ kaˇ kaˇ yaw chaw yaꞈ k'aw jaˇ awˬ tawˆ e ve naˉ. Hk'e k'o aˬ miˍ lawˬ hk'aw tcuh a ve chaw 96 g'aˇ tcuh a ve ceˇ teꞈ chiˉ tuˉ k'o maˇ k'ai law le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ le g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi k'ai chehˇ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve kaꞈ jaˇ law mehˍ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ law mehˍ le. Hto ho hkuˆ k'oˆ ve ceˇ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ naˉ le. Aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ taˇ hkuiˇ le 11 naˍ riˍ 36 naˍ htiˇ le shehˍ k'aw hkui gaˬ e la ve yoˬ le. สำนักข่าว le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve NHK le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve สำนักข่าว naˉ le NHK yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve lehˬ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˉ ve 11 hk'awꞈ le peuˬ laˉ ve 11 hk'awꞈ teˇ pawˆ hiˆ aˉ ve hk'e le ceˇ mehˍ le jaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawꞈ maˇ hiˆ ve htaꞈ pa taw สึนามิ lonˉ tuˉ k'o maˇ hpehꞈ tawˆ la lawˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le miˬ hiˆ leh hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ na k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le chi teˇ hkui Ruˇsaˆ mvuhˇmiˬ leh le Ukraine mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le chaw yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ hpawˇ ve laiˉ ceuˬ ve mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ hk'a jaˇ mehˍ le. Maˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, poiˉ hpfuhˇ le naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ ve ceˇ k'oˆ ma le poiˉ hpfuhˇ taˆ ve naˉ. Poiˉ hpfuhˇ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ chi taˆ ve lehˬ le, Ruˇsaˆ mvuhˇmiˬ leh le Ukraine mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw taˆ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw le poiˉ maˇ k'oˆ le naˆ tsuhˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve le naˆ tsuhˇ สารเคมี teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ taˆ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o a ma te le hk'e taw taw taˆ ve le k'oˆ k'o le, Russia mvuhˇmiˬ leh Ukraine mvuhˇmiˬ chaw le miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ yawˇ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ shaˉ g'awˬ taˍ ve law k'oˆ ma le, yehˇ tuˬ ve naˍ manˇ maˇ k'oˆ le, แก๊ส teˇ hpaˍ naˉ le yawˇ hui htaꞈ cuˇ a ve law k'oˆ ma. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ le awˬ le suꞈ shaꞈ leh bawˆ daꞈ laˇ k'o, poiˉ teˇ hpaˍ le poiˉ เคมี chi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le naˍ manˇ teˇ hpaˍ hawˉ tawˆ la maˇ g'a ve naˉ le chi htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ chi mvuhˇmiˬ leh awˬ le suꞈ shaꞈ ve bawˆ daꞈ ve maˇ jehˇ a laˇ ceh ceh law k'o le miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ yehˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ e tuˬ heˆ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo naˉ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Russia mvuhˇmiˬ chaw le mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ma le Russia mvuhˇmiˬ chaw. Hk'e te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo Russia mvuhˇmiˬ lehˬ le ปุ๋ยเคมี teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh hawˇ maˇ ve naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le ปุ๋ยเคมี teˇ hpaˍ te tawˆ la kuiˬ awˬ ti lonˉ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve ceˇ le Russia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve mehˍ le. Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ le Russia mvuhˇmiˬ htaꞈ cuˇ leh ปุ๋ยเคมี teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ la leh a shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui Russia mvuhˇmiˬ leh mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'e k'o ปุ๋ย teˇ hpaˍ เคมี teˇ hpaˍ fuiˍ la maˇ g'a hawˇ daꞈ maˇ g'a laˇ k'o naˉ le mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˆ taˆ e ve yoˬ ceˇ. Russia mvuhˇmiˬ chi le ปุ๋ยเคมี hpawˇ te tawˆ kuiˬ awˬ ti lonˉ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ Russia mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ mawˇ teˇ hpaˍ feu piˇ leh taˇ kaˬ chi hk'e te daꞈ laˬ chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o เปอร์เซ็นต์ htaꞈ shawˍ ve law k'o, 12% ve chi lehˬ le Russia mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le ปุ๋ย teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo shoˍ tawˆ la leh hawˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o Russia mvuhˇmiˬ leh Ukraine mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve maˇ jehˇ g'a ve law k'o lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ปุ๋ย chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ la tuˬ yoˬ. ปุ๋ย ceh tiˉ maˇ heˆ le awˬ kaˍ awˬ nyu caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yeˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ heuˆ la ve lehˬ le, aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า awˬ hpfuhˇ taˆ la ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le gaˬ la tuˬ ve 5 ha pa leh 8 ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ หน่วย ve awˇ baꞈ gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า te tuˬ ve le chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le maˇ awˬ ve ngaˬ hui ก๊าซธรรมชาติ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le laiˉ ceuˬ kaꞈ le Russia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma Russia mvuhˇmiˬ htaꞈ le cuˇ a ve naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve hk'e k'o shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la ve hk'aˇ FT k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ taˆ laˇ k'o le, miˬguiˬ hk'oˆ lo naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ taˆ leh le เชื้อเพลิง laiˉ ceuˬ kaꞈ taˆ leh aˬ miˍ ไฟฟ้า hpawˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 5 ha pa taˍ leh 8 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, teˇ หน่วย ve awˬ hk'aw lo 129 cuꞈ k'awˇ teˇ sa taˇ hk'e taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve law k'o teˇ หน่วย ve awˬ hk'aw lo le hk'aˇ FT k'oˆ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า teˇ งวด ve le 47 baꞈ 3 sa taˇ hk'e taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le teˇ หน่วย ve naˉ. Hk'e k'o aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve yehˬ hk'aw ve chi kaꞈ le, teˇ หน่วย ve awˇ baꞈ hk'e ngaˬ hui g'a piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Gaˬ la tuˬ ve 5 ha pa leh 8 ha pa ve awˬ yanˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล hpu chiˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า maˇ k'oˆ naˍ manˇ hpawˇ kaꞈ รัฐบาล ga chehˇ a ve mehˍ le maˇ ga laˇ k'o awˬ hpfuhˇ lehˬ chaꞈ kehˉ taˆ e ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ la tuˬ ve 5 ha pa le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le 5 ha pa taˍ leh 8 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ หน่วย ve ngaˬ hui aˬ laˬ hk'e awˇ baꞈ hk'e g'a keu tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ k'oˆ a laˇ ve le. Hawˬ htaˇ law k'o e hpaˆ lo kaꞈ yehˇ, e kaꞈ yehˇ le, gawˬ e tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a cuˇ g'a yehˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ taˆ la ve lehˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ heuˆ la tehˬ tehˬ ve yoˬ mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า le taˆ tuˬ yoˬ ceˇ, teˇ หน่วย ve awˇ baꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ g'a k'awꞈ law na taˍ ve yoˬ mehˍ le awˬ lawn k'o, tawˇ pa haˉ te leh Russia mvuhˇmiˬ leh Ukraine mvuhˇmiˬ chi bawˆ daꞈ ve jehˇ g'a laˇ k'o naˉ le, aˬ miˍ hpfuhˇ chi ma maˇ taˆ e naˍ maˇ shawˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le bon g'a ga lawˬ piˇ le Russia mvuhˇmiˬ leh Ukraine mvuhˇmiˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve chi htaꞈ jehˇ g'a tuˬ naˉ le ngaˬ hui g'a ga piˇ mehˍ le bon g'a ga lawˬ piˇ le. Ngaˬ hui awˬ ga maˇ g'a, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon g'a ga lawˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le k'awꞈ nyi k'ai shaˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Le chi teˇ hkui taˆ la-oˬ ve teˇ yaꞈ lehˬ le g'aˆ u teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ caˇ leh awˬ bon cawˬ jaˇ ve, te caˇ sha jaˇ nga e jaˇ ve, g'aˆ u kaꞈ le teˇ pawˆ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'aˆ u le taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A lo aˬ ma ma kaꞈ taˆ ve teˇ k'oˆ a laˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hpfuhˇ k'o taˆ a tehꞈ teˇ peu-eˬ a ciˉ k'oˆ a laˇ cawˇ le. A lo g'a hpfuhˇ maˇ taˆ leh caˇ tuˬ teˇ taˆ laˇ k'o, dawˇ a to le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui mvuhˇmiˬ teˇ maˇ heˆ mehˍ le. Chi hk'e g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve aˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le g'aˇ u kaꞈ teˇ suhˍ ve aꞈ le teˇ chi sa taˇ hk'e k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. G'aˇ u teˇ suhˍ ve aꞈ mehˍ le teˇ chi sa taˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le a loˬ. G'aˇ u kaꞈ k'awꞈ taˆ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ law k'o le ngaˬ hui g'a vuiˬ caˇ chehˇ ve awˬ le g'aˇ u chaw le sehˆ teˇ suhˍ ve aꞈ sehˆ baꞈ teˇ chi sa taˇ naˉ yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ taˍ leh g'uˇ suhˍ law k'o naˉ le sehˆ baꞈ nyiˇ chi sa taˇ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le g'aˇ u kaꞈ le. Hk'e k'o teˇ chi sa taˇ taˆ laˇ k'o sehˆ baꞈ nyiˇ chi k'ai ve naˉ le g'aˇ u teˇ suhˍ ve aꞈ le. A loˬ g'aˇ u kaꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ caˇ mehˍ ve awˬ bon cawˬ ve le g'aˇ u kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ sheˍ ve lehˬ le ngaˇ shaˍ bawˉ ceˇ mehˍ le. Ngaˇ shaˍ bawˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve yawˇ ve awˬ taꞈ k'awꞈ gaˬ awˬ ceˇ. 5% taˍ leh 15% hk'e taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le ngaˇ shaˍ bawˉ kaꞈ le. Ngaˇ shaˍ bawˉ chi kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ hpfuhˇ taˆ la ve yoˬ ceˇ le chi kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ shaˍ bawˉ kaꞈ teˇ bawˆ ve aꞈ le 5% taˍ leh 15% hk'a gaˬ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. กระทรวงพาณิชย์ kaꞈ yuˬ daꞈ maˇ g'a ve naˉ le hk'aˬ laˇ ve le aˬ ma kaꞈ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˇ shaˍ bawˉ maˇ k'o g'aˇ u teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ taˍ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le chi kaꞈ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˍ manˇ tuˉ k'o awˬ hpfuhˇ a tcuhˉ yaꞈ la awˬ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo naˍ manˇ kaꞈ yaꞈ la awˬ ve naˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˍ manˇ เบนซิน teˇ hpaˍ law k'o yaꞈ la ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ liˇ ve aꞈ teˇ baꞈ yaꞈ la ve le เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ diesel tuˉ k'o maˇ yaꞈ la heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ baꞈ yaꞈ la k'oˆ kaꞈ hk'aˆ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ pon k'o hk'aˆ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve maꞈ lonˉ kuiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ le maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh laˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ mawˬ le. Le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ taˆ a ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawˇ a tcuhˉ g'a kaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le yawˇ hui maˇ jeˬ chiˆ heˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve lehˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ le, teˇ nyi ve aꞈ 300 baꞈ taˍ ve yoˬ le. G'aˇ hpfuhˇ le kanˉ ga caˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ hkawˇ ehˉ chi g'a kaˇ ve lehˬ le, g'aˇ hpfuhˇ a tcuhˉ taˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. 425 baꞈ hk'e k'awꞈ taˍ hk'e awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve le. Awˬ hkawˇ awˬ shaˉ cehˬ g'a kaˇ heˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui jeˬ chiˆ a ve liꞈ toˉ k'o maˇ g'a mawˬ sheˍ naˉ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ daꞈ ve sa taˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh lo gaˬ la piˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ jaˇ k'o kanˉ te kuiˬ kaꞈ mvuhˇ shu hpu piˇ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ k'o kanˉ k'awꞈ ce k'o kaꞈ le a lo chi kaꞈ teˇ yanˇ yoˬ le. Awˬ lawn k'o tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ kanˉ ga caˇ paˍ kaꞈ le awˬ g'aˇ nyuˇ ve le. Hk'e k'o paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ i g'aˇ nyuˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o mawˇ hawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hawˇ maˇ g'a te k'o mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ taˇ kaꞈ te ve kaꞈ le hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve naˉ le. A naˍ naˍ beuˬ chi ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o teˇ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve k'awꞈ maˇ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ law k'o ทุเรียน teˇ hpaˍ le yawˇ hui haꞈ vuiˬ a k'oˆ leh ka tiꞈ te daꞈ taˍ ve kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ le ทุเรียน kaꞈ haꞈ vuiˬ maˇ g'a a naˍ โควิด pehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ leh tawˇ hkawˇ gaˬ la ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ taˇ dawˇ haˍ le. ทุเรียน chi awˬ mehˍ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le awˬ piˍ kaꞈ hawˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le pawˆ pawˆ lehˬ hawˉ law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ vuiˬ caˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˆ jaˇ te hawˉ law k'o lehˬ le teˇ kiˉ lo ve aꞈ hiˉ chi k'aw chi teˇ ha hpaˆ hk'e te laˇ k'o lehˬ le a lo vuiˬ caˇ maˇ g'a mehˍ le. A ma te le k'o ทุเรียนที่ suhˍ chaw le a tcuhˉ uiˍ lehˬ ve k'o awˬ guiˬ k'uˉ htu jaˇ k'oˆ ma awˬ hk'aw awˬ shaˍ k'o chi maˇ heˆ le. Awˬ guiˬ k'uˉ kaꞈ teˇ kuiˬ tawˍ teˇ kuiˬ k'ai le awˬ shaˍ le. Hk'e k'o teˇ suhˍ chi a k'o ngaˇ hkawꞈ ha te laˇ k'o awˬ vuiˬ caˇ maˇ g'a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ a tcuhˉ paw la tuˉ k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ vuiˬ caˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˆ ve law k'o lehˬ le vuiˬ caˇ g'a tuˬ haˍ ve le awˬ lawn k'o hk'aˆ law k'o vuiˬ caˇ maˇ haˆ k'oˆ ma le. Shaˍ kaꞈ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le iˉ shiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ทุเรียน kaꞈ le a lo ทุเรียน chi hk'aˆ gaˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Te haˍ jaˇ ve law k'oˆ ma ทุเรียน chi le a lo te g'a htaˇ gaˬ k'o ngai ngai ve maˇ heˆ law le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o ngaˬ kaꞈ teˇ chi nyiˇ chi cehˬ hk'e vuiˬ teh a ve le haꞈ shaˉ ve le te a dawˇ leh a lo awˬ hpaꞈ guˇ ve sehˉ k'ai ve Hk'e tiˉ te laˇ ve le. A lo hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ maˇ suhˍ, teꞈ naˍ maˇ teꞈ naˍ maˇ suhˍ le. Teꞈ naˍ maˇ teꞈ naˍ maˇ suhˍ le hk'e kaꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Teˇ yanˇ dawˇ leh le htu le a kaꞈ le. Hk'e k'o, hk'aˆ gaˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ law le, te leh teꞈ htaˇ gaˬ ve chaw, a lo haꞈ shaˉ haꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ law mehˍ le htu le a chi le. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ a laˇ tuˉ k'o, g'a ca tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ te leh maˇ teꞈ law k'o maˇ suhˍ le, hk'aˬ nyiˇ cehˬ leuˉ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Chi kaꞈ naˉ le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ heˆ law k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ทุเรียน chi le yawˇ hui vuiˬ a k'oˆ leh le, hk'a dehꞈ k'oˆ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ Covid chi hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ hpehꞈ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, jehˇ ve ceˇ mehˍ le. A lo Covid naˍ buiˬ lonˉ chi kaꞈ naˍ buiˬ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. G'a ca cawˇ, mawˇ g'a hawˇ cawˇ kaꞈ le, g'a jehˇ ve le laiˉ g'a kaꞈ. Chi hk'awꞈ law k'o chi hk'e oˇ hk'e ma g'a awˬ hehˉ dawˇ leh le mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ dawˇ tehˬ a ve kaꞈ le dawˇ a ve hk'e le, maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la puiˉ a law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ nyi ma g'a taˍ ve yoˬ le. Tawˇ pa haˉ k'o, 100 เปอร์เซ็นต์ law k'o teˇ ceuˬ ve 50 50 เปอร์เซ็นต์ g'a teh a ve le. Awˬ lawn k'o, 100 เปอร์เซ็นต์ hk'a peu-eˬ nyi ma piˇ keu a k'o le dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ a laˇ k'o, nyi ma luˬ ve le. Nyi ma taˍ maˇ g'a la ve naˉ le chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve naˉ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ neˇ hui dawˇ a ve hk'e le tiˉ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o teˇ ceuˬ dawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve k'o teˇ ceuˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ma kaꞈ le g'a faˍ ve naˉ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ 100 เปอร์เซ็นต์ hk'a peu-eˬ piˇ a k'o le, aˬ mvuhˬ teˇ hkui dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ a laˇ k'o nyi ma awˬ g'aˇ nyuˇ la ve mehˍ le. Hk'e k'o aˬ ma teˇ ceuˬ le g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ g'a dawˇ g'a mawˬ a ve kaꞈ le hk'a peu-eˬ 100 เปอร์เซ็นต์ teˇ pawˆ teˇ taˇ piˇ heˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hiˍ caˇ hiˍ lehꞈ ve awˬ moˍ chi kaꞈ le โทรศัพท์ te loꞈ la ve chi hk'a dehꞈ nyi a ceˇ lehˬ ceˇ mehˍ le taˇ haꞈ piˇ ceˇ บวก te leh 666 le. โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo บวก te leh 666 le hkawꞈ hkawꞈ nyiˇ mehˆ chi hk'e ve เบอร์โทรศัพท์ awˉ lawˉ peuˬ awˬ mehˆ naˉ taˍ loꞈ la ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ law k'o taˇ haꞈ piˇ ceˇ. Maˇ awˬ ve chi lehˬ le แก๊ง call center ve เบอร์โทรศัพท์ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Maˇ awˬ ve เบอร์ chi teˇ hpaˍ awˬ tehˬ tehˬ law k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ te loꞈ la ve เบอร์ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o บวก te leh le hkawꞈ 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 le awˉ lawˉ peuˬ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi hk'e teˇ hpaˍ loꞈ la ve law k'o taˇ haꞈ piˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve แก๊ง call center teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Nawˬ hui htaꞈ ca k'oˆ ca hiˍ ca biˬ caˇ ve hu caˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, chi ve kaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ naˉ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo โฆษกกระทรวงการคลัง hpawˇ k'oˆ ve le, โครงการคนละครึ่ง awˉ pfuhˇ teˇ pfuhˇ te laˬ taˍ ve chaw le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ โครงการคนละครึ่ง awˉ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai peuˬ ve 26 laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ law ceˇ. Hk'e te leh hpu yehˇ tawˆ la awˬ ve naˉ le, 55,000 laˬ hpaˆ hk'e gaˬ awˬ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง awˉ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi kaꞈ 30 nyi awˬ ha pa htaˇ peu-eˬ ve mehˍ le awˬ yanˇ law k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'o maˇ leuˉ awˬ le peuˬ sheˍ awˬ mehˍ le. Awˬ ha pa maˇ gaˬ taˇ shehˆ ha pa ceh tiˉ kaꞈ peuˬ awˬ mehˍ le. Hpu chaw yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha jaˇ k'oˆ ma le, ca htaˇ k'o ca haˍ ve cawˬ e maˇ heˆ le a lo lo. Ca htaˇ k'o ca haˍ, yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha ve le a lo hpu kaꞈ. Te te k'o le, 1000 ve chi kaꞈ le pa piˇ a nyi le k'ai kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ mehˍ le, k'ai kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ le. Hpu 1000 kaꞈ mawˇ ca vuiˬ kaꞈ le, a ma ma kaꞈ hk'aˆ laˇ k'o le, hk'aˬ ma e kaꞈ vuiˬ maˇ g'a le. Hpu k'o awˬ piˍ hk'aˆ awˬ yoˬ yaꞈ hk'aˇ, mawˇ hk'aˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le hpu awˬ hpfuhˇ yawˇ e ve naˉ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi pun teˇ nyi hpanˍ k'ai leh shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ nyi ma taˍ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ dawˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ leh g'aˇ va ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ le. Teˇ yanˇ le le kaꞈ le, teˇ nyi teˇ yanˇ, nyiˇ nyi nyiˇ yanˇ, shehˆ nyi shehˆ yanˇ le maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve law le hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh teꞈ mehˍ le. Nyi sheˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ha te caˇ sheˍ ma teˇ g'aˇ suh ve nyi le. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ law k'o le yawˇ chi nyi ma hk'aˬ hk'e taw daꞈ ve le, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e taw hiˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve chaw le chaw tcuhˉ caꞈ nyi maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ Leh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi le chaw teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ chawˇ kaꞈ k'oˆ tawˆ la ve, nyiˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ tawˆ la ve le. Yawˇ chi chi hk'e chi hk'e awˬ liˇ daꞈ ve awˬ pa awˬ e aꞈ haꞈ puiˉ ve k'oˆ leh, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ haꞈ puiˉ ve, shu aꞈ ga piˇ puiˉ ve k'oˆ leh, a lo, daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ law k'o le ngaˬ hui awˬ to suh awˬ kaꞈ le, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ shu hiˇ yuˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te maˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, suh kaꞈ suh kaꞈ cawˇ a ve yoˬ k'oˆ ve le. Shu k'oˆ daꞈ k'aoˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te mehˍ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve law k'o le, daꞈ ve awˬ bon neˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve law k'o lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ bon neˇ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, YouTube hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve 616 g'aˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ laꞈ naw peu eˬ 86 maˬ taˆ la awˬ lawn le. Hk'e k'o, YouTube hpawˇ hpaw na chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, 600 g'aˇ hpaˆ ve awˬ hk'aw lo laꞈ naw peu eˬ teˇ g'aˇ teˇ maˬ g'a nyaˇ laˇ mehˍ le. Awˬ na hpawˇ juˆ taˆ laˇ le, awˬ hawˉ hpawˇ taˇ juˆ yaꞈ laˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ Facebook hpawˇ kaꞈ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve 1400 g'aˇ hpaˆ le, laꞈ naw peu eˬ juˆ taˆ laˇ ve 700, laꞈ naw peu eˬ juˆ taˆ laˇ ve nyi ma suhˍ 100 ehˉ juˆ taˆ laˇ ve 1000 g'aˇ hpaˆ le. Hk'e te leh, liꞈ bvuhꞈ leh kaꞈ tuˉ 100 ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve le, 786 g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh awˬ g'a ga กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui YouTube hpawˇ le bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ le awˉ lawˉ ngaˬ hui g'a shaˍ le, comment teˇ hpaˍ naˉ le awˉ lawˉ g'a shaˍ le. G'a ga chehˇ laˇ ve Facebook hpawˇ awˉ lawˉ g'a hehˉ le, Facebook page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ le, g'a ga chehˇ laˇ ve 119 chehˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ 100 ehˉ g'a ga nyiˉ taˆ laˇ ve 1100 le. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve 800 leh shehˆ comment le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, Facebook hpawˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a shaˍ le. Maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ 100 leh suhˉ ve ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Taˇ luˇ piˇ le ngaˬ hui ve page Haiˉ Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, g'a ga กดติดตาม leh g'a ga กดไลค์ te laˇ mehˍ le, like le laꞈ naw peuˬ le. Hk'e te leh awˬ laiˉ g'aˇ nyi ma suhˍ 100 ehˉ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, haꞈ lu diˬ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Haꞈ lu diˬ jaˇ, haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ tawˇ k'o maˇ heˆ awˬ le, chaw mawˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ tiˉ leh huiˍ jaˇ hehˉ mehˍ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le huiˍ kaꞈ na e puiˉ jaˇ k'oˆ ma awˬ g'aˇ cawˬ ve le, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ ve le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, hk'aw hk'e hpehꞈ kaꞈ ceˇ yoˬ mehˍ le, a menˍ le yoˬ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ kanˉ hk'a gu a ve cawˬ ve le teˇ ceuˬ le le kaꞈ le. Chaw bon yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve meh le. Hk'e te leh chi maˇ heˆ teˇ mawˬ ne. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ taˆ ceˇ, puiˉ kaꞈ taˆ, naˆ tsuhˇ kaꞈ taˆ, maˇ dawˇ tawˆ ceˇ mehˍ yoˬ leh. Yoˬ le teˇ yaꞈ le le kaꞈ taˆ ve le dawˇ maˇ tawˆ kaꞈ g'a yuˇ hkanˍ ve yoˬ le awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ neˇ hui mvuhˇmiˬ ceh tiˉ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve maˇ heˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve le. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ bon naꞈ laˇ ve kaꞈ nyi ma suhˍ 100 ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ ma le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve cawˬ heˆ le naˍ le. A lo, Facebook chi kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve hk'a dehꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ma. Teˇ hkeh mawˬ a k'o mehˆ heˍ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ a naˍ hpehꞈ oˬ mehˍ ceˇ te. A naˍ hkuˇ ve hpehꞈ ve teˇ chiˉ maˇ heˆ le. Awˬ hk'a dehꞈ caˆ le hk'a dehꞈ zuhꞈ g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ nyi ma sha sha nyi ma hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ cawˬ laˇ k'o na e ve mehˍ le. Taˇ dawˇ haˍ le. Nyi ma yoˬ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ to maˇ naˍ jaˇ kaꞈ teˇ hkui nyi ma dawˇ haˍ jaˇ k'o, maˇ naˍ jaˇ cawˇ kaꞈ naˍ jaˇ e laˇ le. Hk'e k'o taˇ dawˇ haˍ le. Shu kaꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ oˬ le. Nyi haˉ teˇ maˇ heˆ le COVID hpehꞈ ve k'o, hpehꞈ maˇ jaˇ oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ heˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a k'o daꞈ jaˇ law le. COVID hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ pfuhˇ ma mehˆ awˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ naˍ puiˉ ve ceˇ k'oˆ ma. Chi ngaˬ awˬ to kaꞈ g'a hpuˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le. Awˬ ku naˬ ve k'oˆ ma awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve chi hk'e cawˬ ve law mehˍ le. Uˉ k'oˍ kaꞈ naˬ ve le, te te k'o cawꞈ naˬ ve, hk'e te leh awˬ suhˍ uˉ teˇ g'aˇ tawˆ tzuhˆ puiˉ ve cawˬ ve law mehˍ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e te leh uˉ k'oˍ mvuhˇ kaꞈ piˍ ve, chi ngaˬ kaꞈ piˍ ve le. Piˍ ve mehˍ le, COVID hpehꞈ aˉ ve chi le. Maw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ law le. Uˉ k'oˍ taˍ leh mvuhˇ hkui sheh hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ. Chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ naˬ jaˇ maˇ naˬ jaˇ kaꞈ le hpehꞈ puiˉ ve ceˇ mehˍ le, long COVID k'oˆ ve chi le. Hk'e k'o le, nawˬ hui leh maˇ g'a hpehꞈ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ puiˉ ve law k'o daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ le. Shu chi ma ma na-e-oˬ, nawˬ hui kaꞈ na-e tuˬ yoˬ le. Nyi ma awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ haˉ le le na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Meh pu lonˉ awˬ chehˇ a leh na chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Viˉ paˍ paˇ-oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ teˇ haˉ le, a lo daꞈ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o gawˬ daꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve lehˬ awˬ g'aˇ luˉ yoˬ ceˇ. A menˬ yoˬ le, ha lehˬ ve lehˬ awˬ g'aˇ luˉ yoˬ mehˍ le. Chaw yaˇ chi nyi ma sha laˇ k'o awˬ to kaꞈ chehˇ sha puiˉ ve mehˍ le. Nyi ma sha laˇ k'o awˬ to kaꞈ chehˇ sha puiˉ ve mehˍ le. Nyi ma maˇ sha laˇ k'o awˬ to kaꞈ naˬ hpehꞈ la ve le. Noˉ hpa do k'oˆ leh yawˇ nyiˇ hpawˇ nyi ve ceˇ. A lo awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ nyi paˍ noˉ hpa do g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Hpu shi aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi lehˬ le, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ ehˉ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ le. Hpu shi maˇ cawˬ yaꞈ piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpu shi yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a ve le. Awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ le, awˬ g'aˇ g'a ve nyi ma naˉ le, le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le chi teˇ hpaˍ yoˬ le. Mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ sheˍ ve shu htaꞈ le ga piˇ ve le, awˬ g'aˇ piˇ ve le, chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a ve le. Awˬ lawn k'o piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Le บ้านแซะใหม่ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ tawˍ tawˍ jaˇ ceˇ. บ้านแซะใหม่ hpawˇ mvuhˇ yeˬ la-oˬ ceˇ. Ha lehˬ jaˇ neˬ nawˬ hui geh mvuhˇ yeˬ la ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, le nawˬ kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, hpu shi kaꞈ loˍ ve yoˬ le, maˇ loˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi aꞈ kehˉ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le. Nyi ma awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ leh le, hpehꞈ tawˆ la ve pa haˉ a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ naˉ le, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le, ngaˬ hui piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, piˇ ve k'oˆ ve lehˬ hpu shi mawˇ jeˬ ceh tiˉ piˇ daꞈ g'a ve maˇ heˆ le. Nyi ma awˬ g'aˇ g'a ve, tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a ve le, haꞈ k'aˉ piˇ ve, ga piˇ ve le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh le, chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui te a ve mawˇ-oˬ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ ma, ngaˬ hui mawˇ te a ve le. Oˬ, te a ve mawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ceˇ yoˬ k'oˆ ma le. A lo haꞈ k'aˉ jaˇ chi ve yoˬ le, haꞈ k'aˉ jaˇ ve le. Mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ, g'a hpfuhˇ hk'aˆ, puiˉ hpfuhˇ hk'aˆ. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ hui te taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ hawehˇ k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ g'a daꞈ ve le. A lo, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ sha la g'a ve lehˬ, chi ve teˇ hk'aˆ kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Le chi kaꞈ le, hk'aˬ hk'e te gu k'ai tuˬ naˍ maˇ shawˍ le. Saˍ laꞈ ma ve mawꞈ k'aw G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ ceˇ. Saˍ laꞈ ma ve mawꞈ k'aw G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, G'uiˬsha yehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Le G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve taˍ laˍ taˍ maˇ shuˍ daꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le. Nyi ma taˇ i le, ngaˬ k'o a ma te shu hk'e le maˇ puiˉ maˇ hpehꞈ, a ma k'o shu k'o chi hk'e te puiˉ te hpehꞈ ve k'oˆ leh le. Nyi ma taˇ i mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ teˇ ceuˬ leh hk'a shuˍ ehˍ teˇ puiˉ ve law k'o le, maˇ hpehꞈ-oˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ tuˬ daˇ le taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve le. Htaiˇ hkawˇ law k'o ของประทาน k'oˆ ve naˉ, piˇ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hoꞈ maˍ shaˉ hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Meuˇ ciˇ tuˬ awˬ teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ bvuhꞈ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, mehˍ ehˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ ceˇ le. Daꞈ jaˇ le, ngaˬ geh awˬ kaꞈ laˬ gaˇ ve hehˉ le. Chi teˇ hkui mvuhˇ haw g'aˇ hteꞈ meuˆ laˬ chehˇ awˬ yaꞈ puiˉ haˉ tcuhˉ gu a mehˍ le, maˇ haw le. Nyi ma kaꞈ sha le, maˇ haw laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ to haw kaꞈ le, mvuhˇ haw shaˉ haw kaꞈ nyi ma taˇ haw piˇ, nyi ma gawˬ lehˬ cawˬ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ hui laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ chehˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ htaꞈ haꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Boeˆ k'oˆ ve, boeˆ k'oˆ ve meh aˬ ma le saˍ ma awˬ ceˇ, buˇ suhˍ aꞈ k'oˆ ve le, buˇ suhˍ k'oˆ laˇ, buˇ suhˍ laˇ, buˇ suhˍ laˇ hk'e k'oˆ le Laˇ huˍ hkawˇ k'o. Ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ k'o hk'a dehꞈ maˇ g'aˇ daꞈ k'oˆ maˇ biˇ daꞈ k'oˆ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ biˇ tuˬ cawˇ tuˬ ga laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve cawˬ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, nawˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ ceˇ. Nawˬ hui kaꞈ laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ ve ngaˬ awˬ g'aˇ g'a jaˇ le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ a k'oˆ htawˇ kaꞈ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le, teˇ geh ngaˬ hui g'a cehˇ daꞈ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve bon yoˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh le, choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, nyi ma awˬ g'aˇ g'a tuˬ dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ g'a pehˬ daꞈ g'a cehˇ daꞈ ve chi lehˬ le, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chi hk'e teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ a k'oˆ htawˇ kaꞈ le, awˬ hkawˇ chi hk'e g'a te kaˇ chehˇ ve mehˍ. Ha lehˬ tuˬ yoˬ mehˍ ceˇ le yoˬ le. Chi teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ a le naˍ, hk'e k'oˆ a le naˍ, chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, ไอ้หมูค่ะ k'oˆ law le, บ้านไอ้หมู le, บ้านไอ้หมูค่ะ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Daꞈ jaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve lehˬ, บุยสือ k'oˆ ve ceˇ le, บุยสือ le, บุยสือ. Sehˉ maˬ chaw kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. สบายดี สบายดี awˬ viˉ awˬ nyi, Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le le, Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ. Saˍ laꞈ ma oˬ, teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ, na mehˍ jaˇ ceˇ. Eˬ le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ le, nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Maˇ g'a g'aw ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le, chaw suhˉ sehˆ bvuhꞈ taˆ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw laˇ ve le, yaꞈ sheh awˉ lawˉ teˇ naꞈ htaˇ bvuhꞈ laˇ ve law k'o, nawˬ na taˆ e le maˇ moˍ le, teˇ hkui 1049 comment hk'e gaˬ la awˬ lawn le. Buiˆ, buiˆ k'oˆ ve, hk'e k'oˆ le, buiˆ k'oˍ, buiˆ k'oˍ laˇ, buiˆ k'oˍ laˇ, buiˆ k'oˍ laˇ. Awˬ, puiˉ k'oˆ ve, miˬ hkuiˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hk'e le, puiˉ k'oˆ ve chaw miˬ hkuiˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ yoˬ le, miˬ hkuiˇ le yoˬ le. Miˬ hkuiˇ htaꞈ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, tawˇ hkawˇ gu laˇ ve le. Meuˇ saꞈ lo chehˇ a leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Caˬ hkuiˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ ceˇ. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ lawn mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon naꞈ laˇ ve kaꞈ le teˇ g'aˇ le le ceˇ le. Le, puiˉ k'oˆ ve chaw miˬ hkuiˇ htaꞈ k'oˆ ve ceˇ yoˬ le, yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ Htaiˇ hkawˇ yehˇ k'ai law le, puiˉ chaw Htaiˇ hkawˇ mehˍ le, Laˇ huˍ hkawˇ law k'o miˬ hkuiˇ k'oˆ ve le. Miˬ hkuiˇ saˉ hkeh mi te a ve le, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ hk'aˆ ve law k'o le, awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve miˬ hkuiˇ naˉ le awˉ k'aꞈ nyuˇ hk'ehˇ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui te caˇ meuꞈ caˇ ve naˆ tsuhˇ saˉ hkeh mi pawˆ a ve miˬ hkuiˇ teˇ hpaˍ maˇ yehˇ gaˇ ve law k'o le, awˉ k'aꞈ nyuˇ hk'ehˇ chi lehˬ daꞈ jaˇ ve miˬ hkuiˇ ceˇ mehˍ le. Aˉ hpaꞈ g'awˇ hpaꞈ teˇ hpaˍ le, hk'a dehꞈ keu a leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ kuiˇ ve le, awˬ hpoˆ lonˉ te hpoˆ a leh oˇ hk'e te ve chi kaꞈ miˬ hkuiˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Le, a lo, laiˉ g'aˇ dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Miˬ hkuiˇ k'oˆ ve ceˇ le, eˬ le, miˬ hkuiˇ le, eˬ le. Caˬ kawˇ naˆ k'oˆ leh saˍ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ hk'e lo jiˇ caˬ laꞈ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon aˉ k'aꞈ yehˬ te leh heh tehꞈ ve ceˇ, aˉ k'aꞈ yehˬ teˇ te chehˇ ve le yawˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, hk'aˬ k'oˆ leh a lo liꞈ mehˆ chi kaꞈ hpaw taˆ e ve vaiˇ jaˇ k'oˆ ma. Eˬ le, yaꞈ piˇ-oˆ, saˍ laꞈ ma-oˬ, maˇ mawˬ k'o ceˇ eˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le. Chi a ma k'oˆ le, chi a ma k'oˆ le, a ma k'oˆ leh chi meh mini heart ceˇ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ k'oˆ gaˇ ve ceˇ le chaw le. Haꞈ ve k'o naˉ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le mini heart k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Chi กดไลค์ k'oˆ ve laꞈ naw peuˬ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ YouTube hpawˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.